Pam ti'n mynd o dioddau ariannol o fod ar tal mamolaeth i fewn i gael biliau, costa, gofal mor uchel. Oedd o'n straen mawr arna ni. Bron i dreian o incwm ni fel teulu mynd tuag at costa plant sy'n ffigwr aruthrol uchel. Mae bod yn person ifanc mewn Cymru yn peth anodd iawn weithiau. Does dim llawer o obaith gan llawer o bobl ifanc mewn Cymru. Mae Cymru yn barod i anelu yn uwch, i anelu am well. Mae yna fwy a mwy o bobl yn cefnogi Gweledigaeth Blaid Cymru ar gyfer ein cenedl Gweledigaeth llawn gobaith. A hynny oherwydd mai dim ond Plaid Cymru fydd yn ei gwneud hi'n flaenoriaeth bob amser i sefyll dros Gymru. I fyny tegwch gan San Steffan, ar y biliynau sy'n dyledus i ni oherwydd rheilffordd HS2, a'r gyllid teg, a'r heddlua, ar fod yn gyfrifol am ein adnoddau ein hunain drwy stad y goron. Efo Arweinyddiaeth newydd a Cynlluniau o ddifri, mi wnawn ni gefnogi yr NHS yn sicrhau bod cleifion yn cael eu gweld yn gynt mewn canolfannau llawfeddygol newydd. Yn canolbwyntio ar lythrennedd a rhifedd mwyn codi safona addysg, yn helpu busnesau Cymru i dyfu drwy asiantaeth ddatblygu newydd, ac efo'r cynnig gofal plant mwy a hael yn y Deyrnas Unedig i gefnogi teuluoedd sy'n dal i wynebu heriau yr argyfwng costa byw. I'm announcing that a Plaid Cymru government would introduce a transformative, new, universal free childcare programme, available for all children from the age of 9 months to 4 years, building towards providing at least 20 hours a week for 48 weeks a year. Mae cynllun Plaid yn anhygoel. Mae'n rhywbeth sy'n mynd i cael dylanwad ar ansawdd bywyd pawb sef o plant ifanc. Fydd i'r dyfodol. Mae yna fomentum go iawn y tu ôl i Blaid Cymru rwan. Ar ôl degawdau mewn grym, mae ar ben ar lafur. Reform ydy'r peryg yn gosod unigolion a chymunedau'n erbyn ei gilydd, fydd Cymru byth yn blaenoriaeth iddyn nhw. Felly ar fai y seithfed, dewiswch obaith dros raniadau, uchelgais dros ddifaterwch. Dewiswch lywodraeth fydd wastad yn canolbwyntio ar yr hyn sy'n iawn i'ch cymuned chi ac i Gymru. A pleidleisiwch dros Blaid Cymru.